Min Till und seiner preißischen Gspusi werd's nix mehr. Und drum han sie jetzt so bloß mehr Freund. S Bärli kauft dem preißischen Haschbruder en Umschlag für sei Handy an. Aber der taugt nix und sei Tochter kauft ihm en neichen. Der Philipp schmust mit zwo verschiedene Dirndln am gleichen Abend. Aber wie nachher die dahinter kommen, hauen sie ihm alle zwo a Watschen owa. Sophia hat Kreuzweh, aber Sarah mit seim esoterischen Zeig kann ihrer aa net helfen. Der Gregor werd e bisserl streitet mit der preißischen Apothekerin und Leni mit ihrer Weisheit kann ihr aa net weiterhelfen. Die türkische Standlfrau is scheißfreundlich zum Hubert, weil ihre Tochter geschrieben hat, dass der der Vater von ihren preißischen Enkel is.